dire quoi par là? Oh, hell no, man. Toi, tu fais quoi avec mes chips? Oh, hell no. Tu viens d'où? Oui, What is that? Oh, hell no, man. Nion. Pourquoi une telle souffrance? Oh, hell no, man. Bien fait. Tu voulais dire quoi? Okay. Frère, je vais pas te mentir, j'ai pas augmentation. Retire ce que tu viens de lui dire là. Tu veux quoi, chef? You're going to love this. Trust me, what you're seeing now is my normal state. Non, on n'est pas sérieux. Je te contournerai juste avec un sac d'eau. Ouais, ce blaireau-là. Tu vas voir, toi! Voilà, t'es mort, t'es foutu.